Je suis là, le 30, c'est mienne, t'en viens. Sabrina? Ouais. Hey, arrête de Elle est faire descendue. ça quand tu te mords sur nous autres. Elle est rendue au premier, l'autre bloc, en bas. Anthony, j'ai dit non. Parce que je l'ai vu à. Toi pas, hein, parce que quel coco à Mont-Marie-Marielle. Le déménagement, c'est pas déroulé comme ça. Une chance, Daniel était là. Je veux bien qu'elle déménage juste en bas, là. Hey, sacrement, tu me Tu niaises. vois, tout est dans le tiroir, tout est dans le frigidaire, tout est dans le réfrigérateur. Passe-toi, je vais aller chercher un Kleenex sur le temps ou deux, là, parce que là, je tenais, je pleine d'abord partout. C'est du monde pas prêt pour déménager, hein. Ouais, c'est ça. Tout est dans les tiroirs, tout. Non, descends. Ouais. On voit au travers, une chose. C'est tellement le fun de déménager quand il fait 42. Ah oui. Je le sais, on avait déménagé à Bercy. Le mal de cœur m'avait pas dit. Tu vas, par exemple. Ok, au moins, t'as eu On un n'a pas sur tout deux. perdu. On n'a pas tout perdu. Qu'est-ce qu'il y a? Roule bien une chaise, hein? Celle-là de la bière. Ah, on attend encore après la bière. Si, on a payé la bière, puis la pizza, on a eu la pizza, mais la bière, on attend encore après. hein. Denis, envoyez-ça un poteau, là, la chaise à brûle. Ah, je suis en train de filmer. Filme à côté, le mon Dieu, le bureau est pas bien loin, là, ça s'en vient, tabarnak. Marc-Soleil aussi. C'est pas loin. C'est ça, tu y marques, là, ça s'en vient en crise. La chaise.